Tripura sarok porikarone bagai thangmani o jarao asuk kubuni borok phai tamani bagai asuk kuthumi bunani nangka baksa ke bokrorok phati ai thui rok kalai beka te baksa ke yak te yathi singrok lukumani khari ma paika tamani bagai asuk tripura sarok no este kubuni borok bunani nangka tamo saya ongkhana borok joto kisu obitni bisting norok sai manai te norok obitni bisting sin tripura sarok ni khokte sai manai tamo saya tongka borni te tamani bagai asuk wan sarok borno kuthumi bunani nangka norok jodi o tripura sarok no justice nango ka jeng tripura sarok ni bagai norok justice nango ke obidin norok ni chai jai bebak lokorok thani share khalai di te norok obidin ni bisite comment khalai di bai di sing tabok pochi tripura sarok ni khokte sai manai tamonga asuk te kubuni borno asuk kuthumi bunani nangka te bokrok phati rogo tamone asuk thirok klai ronani nangka bai di tabok jing sai manai obidin ni bising toi video suru kaina sakang te kaisa kok botong ko takuk te bukuk song o takuk ni pan card aadhar card atm te voter id card te rang robo kumaja kini khanawo rang ingke 3730 taka te norok wan jogi dong kana o pujak pro achhe borok kuthum pujak pro borni master hayaka ba principal lok tam kri da tamoni bagai borok kisapana salia tamoni baga su pujak na nangka ini jongi dong kana ke phaini tabuk jing men kogo tabuk sai malai siwanu men video mahita da sing hamna bagai dokalamo tong mani ke abose borok mane ani chin dol khornoyo bukhika boi bokhor phatrikika पहिला न कुथुमी बुझाक्नै साबो हिंके दोस्रो देव मेमोरियल कॉलेज नि स्टूडेंट चिन त्रिपुरा सारक 6 सेमेस्टर नि तिनि त्रिपुरा सारक बेट ते इस्ताम बाय कुथुमी बुझाखा ते बखरक याक याथै ते सिंग्रक बेबाक न दुखुमानै माखारका ते बाक्साके एटीएम ते omo hairok kumai rang puisarok kumai borok makharka hinki norok khnai mangkana chin tripura sarok ni khoktui borok ni kunu jaya kora haifon asuk borok no bed haya ke istam ba acha kuthumi bukha tei norok khnai mangkana oroni master haya ke ba oroni je principal rok tongmani borok ni bagai kunu action naya borok thifano thidi je phano ongdi ke chin tripura sarok ni bagai ching bebak no justice nango hinki norok bojodi tripura sarok ni bagai justice nango hongke o bidin norok ni che share khalai di Tripura eneng kumane coba mas BJP ABP hai ABP hai te o bidin like khalai di hingi phai tin o video asuk no